Сата эмээхсин Былыр Дыгын үйэтин саҕана Сата эмээхсинэ уолаттарын кытта бу Бүлүү Хаҥаластарын сиригэр кэлэн олохсуйбуттар. Дьэ бу Сата эмээхсинэ ким кыыллаан дуу, туох бэйэлээх кыһарыйан дуу, төрөөбүт төрүт сириттэн-буоруттан тэлэһийэн Бүлүү түгэҕэр күрээн тахсыбыта биллибэт. Ол туһунан кырдьаҕастар даҕаны кэпсээбэт этилэр. Бука эрэйдэххэ, бачча ыраах сиргэ күрээн кэлиэх диэтэххэ, оччотооҕу суолга-иискэ соччо чэпчэкитэ суох суол буолуо. Онон бу сата эмээхсин аах, бука, кыһарыйар бөҕө кыһарыйан, үтүрүйэр бөҕө үтүрүйэн улахан кыһалҕаттан тыын көмүскэнэн кэлбиттэрэ буолуо ээ. Дьэ туран, бу сата эмээхсин Бүлүүгэ күрээн кэлиитигэр сэттэ, аҕыс уоллаах курдук кэпсииллэрэ. Буолаары буолан уолаттара бары сүһүөхтэригэр турбут, бууттарын этэ буспут дьон кэлбиттэрэ үһү. Онон сабаҕалаатахха, сата эмээхсин уолаттара туран сааһын сиппит, огдообо эмээхсин кэлбитэ буолуо. Бастаан кэлэн Бүлүү өрүс уҥуор Таас Үрүйэ диэн сиргэ тохтоон отууланан олорбуттар. Онно олорон тиити үүттээн баран, маһы саайан, сааларын саадахтарын ыйыыр сатанах оҥостубуттар. Ол сатанахтара тииккэ саайыллан турара бу саҥардыытааҕыта дылы баара. Ону өрүс уҥуор тахса сылдьан көрөр буоларым. Мин көрөр кэммэр ол сатанах оҥостубут тииттэрэ тостон түһэн, моҕулах буолан турар этэ. Хата эмээхсинэ ол таас үрүйэлэриттэн көһөн, Бүлүү өрүһү туораан, бу Хаҥалас нэһилиэгэр кэлэн олорбуттар. Сата эмээхсин уолаттара сорохторо тимир уустара, сорохторо ааттаах ойууттара эбитэ үһү. Онон саталартан биэһээн туран, тимир уһаарар уустар бу хойукка дылы тахсан испиттэр. Бу эмээхсин уолаттарыттан үөскээбит дьоннору саталар диэн эбэтэр Хаҥалас нэһилиэгинээҕи Сата аҕатын ууһа диэн ааттыыллар. Сата аҕатын ууһуттан саамай кэнники таастан тимири уһааса сылдьыбыт, бэйэтэ үчүгэй тимир ууһа киһи Сыраан уола Уйбаныап Халыына диэн баара. Омолдоон Сата эмээхсин уолун өлөрөөрү тиийэн баран куттанан төннүбүтүн туһунан. Хааннаах киһи төбөтө төргүүлээх, улуу омолдоон, күүстээхтэри кытта күөн көрсөр, ааттаахтары кытта аат былдьаһар идэлээх үһү. Кини куруубай куһаҕан санаалаах, хара хадай хааннаах буолан, ордук туора сиртэн кэлбит дьону бултаһара үһү. Ол курдук гынан куттаҕас өттүн куоттаран, өрөлөспүтү өлөрөн кэлэр адьынаттаах киһи үһү. Сата эмээхсин уолаттарын кытта кэлэн, Хаҥалас сиригэр олохсуйбутун истибит. Сурах бөҕөтө, Сата эмээхсин уолаттара ааттаах күүстээх уустар уонна хомуһуннаах ойууттар үһү диэн кэпсэл кини кулгааҕар киирбит. Ол иһин улуу омолдоон охсуһарга, өлөрсөргө оҥостон, оҕун батыйатын тэринэн Сата эмээхсин уолаттарын аатыгар боотурҕаан тиийбит. Билигин Сата хомото диэн ааттанар Бүлүү өрүс хомотугар Сата эмээхсин уола луук илимниир идэлээх үһү. Омолдоон тиийэр күнүгэр уолдьах луук ол хомоҕо муус аннынан үппүт илимин көрө олорбут. Ол көрө олордоҕуна Омолдоон обургу саатын саадаҕын сүгэн аттанан атыырданан тиийэн кэлбит. Ол кэлэн туох да кэпсэтиитэ суох охтоох саатын ылан илим көрө олорор луугу ытыалаабытынан барбыт. Луук буоллаҕына киһи өлөрө-өһөрө кэллэ диэн уолуһуйбатах, хата Омолдоон охтоох саанан ыттаҕын аайы аһаран биэрэ-биэрэ, оноҕоһун ыырааҕын аайы кыбытан ыла-ыла тоһута тутан испит. Ол гына-гына луук илимин ыанньыктыырын кубулуппатах. Омолдоон ону көрөн наһаа бэркиһээбит, куттаммыт даҕаны, дьулайбыт даҕаны. Оттон бу киһи утарылыстаҕына сүгүннүө суох киһи олорор диэн саллан, дьиэтин диэки төттөрү ойуппут. Хойут омолдоон Сата эмээхсин уолаттарыгар аат ааттаан албан уххайан иккиһин эргийбэтэх. Онтон Сата эмээхсин уола Луук даҕаны өһөхтөһөн, өһүөмчүлэһэн, Омолдоону эккирэтэн иэс төлөһө барбатах. Бу 1964 сыл Григорьев Дмитрий Григорьевич тылыттан суруллубут.